Dhuniram ingti arong arani mate khajona kahodai arni ke pamanpon. Amri ahawar omsowai long non kevangji APSLC thang ni phai inkorai si pen there ni phai si angbong 20 bathalangso LAC angkang constituency wise rally ke padoji aphan kahumri dam. Lakhain korapho nilip constituency kaparlo koilamati ahawar kasomari PS angkang Dhuniram ingti arong thang ni phai krepli arni khajona kahoda ajamek pamanpon. Pinpor dame karbi akaita khai so sita khai kangthim ilam iki jutang jubat pindeng sumpot porom puthi chokpet lason thaksi ningkan kangthim rong rup kachari ji aphan hako phi phua kai penta khajona kahodai pu arni do la sipini ne phakre pli thang arni Dhuniram ingti arong sita ronga sara hemalong jaime ke paman pon Dhuniram ingti arong kiseng ji aphaning kan pharo kresir krepra hini anikan si jang heri pen rokoilamati ahawa nang humri si rong kiseng pon Dhuniram ingti arong along rong asar ke chocheng lake rong do ingti henlo non obe kimi pholo rong asar ke chopon ang thun lutple pin lang rong asar ke khibom abangke sardeng ingti si labangso arong arop chari pon bom labangso arong non andon plike pra sirke pleng tanglo nilipin kolom sing teron report news 18 difu pini dak dang le tumna Dhuniram ing terong along rong isi kaching room me systematic kaching room na ko thai puthak dang le than ponik tha pini dangso Dhuniram ing terong nili cari bom marong kaching room nang ko athe rong isi ningkan sekpen ko hot khayana hodai pulo piniarni sitameni tum ningkan tinta dangso arona tangateng mikal cingrum mai depon lo militum rong robalo kedam nangji ningkan arjon angbong kidu kisung na pen asai doan kiklem rap thagiaphan na pen kepecun pon thagiaphan rong ru kecari calon aromisi atang si gedam thagiaphan pusini tum kacingrum thegelahe dang te pini la bangso kaching room dang le tum jasamet kachirai pon alam the ku pipi alam the kachirai pon do nang le tum along militum kachirai pon ke nombor sirkep anbak Nijang Karbiang long Amri MSC constituency kaparlo Omswai PWD IB along Amri Hawar tame APSLC ansose kipang tangji aphan pura APSLC Central Committee pen kejalin 20 bathalangso LAC tame constituency wise rally padonang jipu alam the pen pini bathalangso LAC amai phu Bikram Hanse pen japon se chingki jithan pon amai padopon hodak vote ang pidun ripo ni tuming jene sita council election hot la council kya cheat sower na de six schedule provision me tum hana pi la so long ke tum tribes upon se constitution ja kong nang pi posi la dak bangke voting rights pen chenglo election ki thuranda tribes tum hansin nang pi chot nang usin constitution teng man jiga ningje lan chot apart from that MP election assembly election la ke voting rights ke dak sido posi la ke pidun la penitum non arjulong kapre ka even non tribals tuman tame APSL sen vote kipi yaning hang why because la tum tame dak sinang dodun la pen itum long se la tum da constitutional long tunang dodun long tang tum pinaglo APSL si tum kemang ke meulo bon setam la Karbiang long rap tum la angtur thek thelang mane la sonong cherab dun thek thelang kopi se puisa nang la national party tum ke no polo national party atum ilitum phan lang meo nang churo po hadi labangso nang ka churo long itum ahok tinun kok titi de non Karbiang long autonomous council along itum hanang hon o pusonte itum phan fanang pal ong o pukadi fanang pa ong oji de fanang pa ong o sing paching thuro bu madi sita non itum han fan mang nang pakom he de kalima autonomous council Karbiang long autonomous council Demahasa autonomous council Boroland territorial council pula 6 schedule area ke thom hadi lang me o